Komið sælar á handi góður og verið velkomnir í frétt og umræðu þáttinn 21 á þriðjudags kvöldi eftir langa helgi. Margt í fréttum þessa dagana, við ætlum að fá hér frá tryggingastarfræðingi og eftir harða gagnrýni á útreikning fasteigna gjalda á Íslandi. En fremur 10 ára afmæli ferðafélags barnanna og svo ætlum við aðeins út að hjóla. En við byrjum á ritstjórnum enda þriðjudagur og hjá mér að þessinni Þaul Vanir fjölmiðla menn og fréttastjórar og hvað þetta allt saman heitir, Þóri Guðmundsson og Bogi Ágústsson. Við ætlum að vera aðeins í útlöndum að þessu sinni Bogi Ágústsson að vitaskuld nýlega kominn frá Dana veldi þar sem landsmenn gengu að kjörborði og við ætlum að byrja kannski aðeins á norrænu stjórnmálunum áður við förum yfir í líðan Evrópusambandsins og Brexit. Byrjum að þér Bogi, dönsku kosningarnar fóru svona eins og menn bjuggust við. Já. En mun metti takast að mynda blokk vinstristjórnarinnar við stjórnvölinn? Það metið svo núna það séu allar að hafa talsvert meiri líkur á því heldur en ekki. Uh-huh. Það eru erfið að stjórnarmynduna viðraðar vegna þess að sósíaldemókratar, þeir stóðu nánast í stað, bætt að vísu þessi einu þingsæti, en það eru sko valdamiðjan færist frá hægri til vinstri vegna þess að það verið hrun í fylgi í danska þjóðaflokksin sem er sko einmitt þjóðvörnis populísku flokkur. Jú, jú, jú. Og já, sömuleit, þetta er flóki fyrirbreið eins og alltaf. Já, já. En til vinstri við sósíaldemókrata eru bæði sósíalíski þjóðaflokkurinn SF mm-hmm. og svo enhiðslistinn. Og þeir, báðu þessir flokkar, eru með kröfur, til dæmis varðandi stefnuna með innflytjendur mm-hmm. og útlendinga. Þegar að jafnaðarmenn hafa gengist eiginlega inn á stefnu danska þjóðaflokksins og hægri manna, að vera með mjög stranga innflytjendastefnu, eiginlega þá ströngustu í Evrópu. Stálu eiginlega málefni? Þeir gerðu það, sko, sem er hluti af því af hverju danski þjóðaflokkurinn beið það af frá sem hann beið. Mm-hmm. En hinni vinstriflokkarnir, þeir eru ekkert inn á þessu. Mm-hmm. Þeir vilja svona gera ákveðna breytingar og síðast í dag að þá gekk einhiðslistinn sko full út af fundi mm-hmm. með jafnaðarmönnum. Út af því að það hafði ekki gengið þær kröfur sem að þeir voru með varðandi það er lítið þorp á Norður-Sjálandi eða lítið Já, nei, það er ekki, það er sjálfsmark þeir eru líka með eigu, já en sjálfsmark, þetta er það sem að börn eru börnforeldrar sem búir að vísa úr landi og ekki að búa að koma úr landi eða geta ekki komið þeim úr landi og þau eru þarna eiginlega einangrun sko, og vinstrimenn, til vinstri við jafnaðarmenn þeir vilja að þessi börn fá að ganga í venjulega danska skóla Það eru svona alls konar deiluefni þarna. Þannig að það er ekkert endilega víst hérna að þetta gangi upp og ekki endilega víst að það taki stuttan tíma til hægri við jafnaðarmenn en þeir sem hafa líka lýst yfir stuðningi við Mette Frere sem formaði jafnaðarmanna sem forsætisráðherraefni er radikali venstri sem ég þreytist ekki á að segja eru hvorki radikali né vinstri sinna. Þeir eru svona miðjuflokkur og þeir vilja borgarlega stefnu í efnahagsmálum. Þannig að það dálítil togstreita þarna. Uh-huh. Mette Frederiksen er hins vegar með eitt sterkt kort upp í erminni. Uh-huh. Og það tilboð Lars Løkke Rasmussens fyrirverandi forsætisráðherra að mynda samstöpu stjórn yfir miðju danskra stjórnmálamanna. Hún er eiginlega með sko pólitísk belti og axlabönd sko. Hún ætti að vera það, þannig að hún getur alltaf sagt ok, ef að þið viljið ekki dansa með mér, að þá er hér dansherra sem er til í tuskið. Ja. Og sko, það sem ég hef sagt er það að munurinn á milli jafnaðarmanna og venstre, sem er hægri flokkur, þó hann heiti venstre, að það, hann er ekkert svo mikill. Hann, sko, svona ef við erum lítum á stefnumáli, þá er það. Er, þannig að og sumuleiti er hann minni heldur en milli dæmis einhiðslistins og jafnaðarmanna. En Þórir, sko, það sem er áhugavert við norræna pólitík þessi dagurinn er sko, við erum búin að vera með kosningar í Finnlandi og Svíþjóð og núna í Danmörku er að sko, þjóðernisöflin, rasísku öflin, ef við getum orðað svo, sko, byrinn í þeirra segl er ekki mikill. Ég myndi ekki endilega að kalla það rasískvöfl, jú, þau eru þarna til staðar að sjálfsögðin, eins og í Danmörku þá finnst mér athyglisvert hvað hérna innflytjendapólitíkin skiptir miklu máli í þessu. Ég er ekki viss um að þeir Danir sem eru
fyrir sko, frjálslegri innflytendapólitík hafi náð yfirhöndinni en pólitískt virðast þeir vera að ná yfirhöndinni vegna þess að ef það verið vinstri stjórn að þá eru þarna eins og nefnir tveir flokkar sem eru með miklu frjálslegri innflytendapólitík heldur en Metti og jafnaðarmenn og ef hún ætlar að semja við þá þá þarf hún væntanlega að semja sig til baka frá sem ströngu hérna skilurum sem að jafnaðarmenn tóku upp fyrir nokkrum árum. Já. En Bogi, sko, eru innflytjendamálin komin sko, öðruvísi á dagskrá, menn tala það að samfélag þurfa að vera sko, sjálfbær í þessum efnum, geti tekið á móti innflytjendastraumi og sinnt þeim með virðingu á mannúð. Eru þau komin á dagskrá með öðrum hætti í Danmörku heldur en verið hafa vegna þess að þetta hefur yfirleitt verið sko, með upphrópunum fram að þessu? Já, sko, má ég segja að innflytjendamálin sé að sumu leitin sko, komin af dagskrá. Já. Vegna þess að þessi stóru flokkar sem eru svona hafa verið burðarásinn í danskum stjórnmálum síðastliðin 15-20 ári eða svo. Þeir, munurinn á innflytjastefninni ekki svo mikill. Mm. Þannig að þau mál voru ekki aðalmál kosningabaráttuna núna eins og svo oft áður. Það var mikið talað þau og það var sömuleiðis líka bent á það að í fyrsta skipti voru umhverfismálin mjög umrætt. Og það kannski dálítið tíman að tá að þau eru farin að skipta meira og meira máli. Því sama gildi í kosningunum í Finnlandi, það sem að allir flokkar, fyrir utan flokkin sem að kalla sig hérna sann finna, að þeir sem að sögðu bara þetta er bara bull og hérna, keftæði, og við hlustum ekki á þetta, við bara höldum áfram að menga. Allir hinir voru á þeirri skoðun og það þyrst að fara að gera eitthvað róttækt. Þannig að umhverfismálin eru komin mjög á dagskrá í pólitíki í mjög mörgum löndum. Og þvert á flokka. Það það sem athygli svert að sko, hægri flokkarnir eru farin að taka þetta upp á sína málefnaskrá með sömu áherslum og aðrir flokkar. Já, við sjáum þetta líka bara hér á landi, að umhverfismálin eru farin að skipta verulegu máli. En ég held að svona í þessu evrópska samhengi þá er mjög áhugavert að sjá uppgang sko, þessar við köllum að þjóðernispopulista. En sko, þetta er ekki ólíkt því sem er að gerast í Bandaríkjunum undir Trump. Við sjáum meira þess að sömu málin og sömu svona hagsmunin að koma saman með Viktor Orbán í Ungverjalandi og Salvini og Ítalíu og fleiri og fleiri og þeir eru farnir að tengja sig við svona bókstafstrúar kristni svona eins og Trump gerir með sko, þó manni finnist það mjög ólíklegt að hann ætti að geta það, að þá tekst það og það sama er að segja í rauninni svona sum löndin í Austur-Evrópu að menn eru að tengja sig, þetta eru svona mjög ólíklegar tengingar, en það er eitthvað sem nærir þarna. Það er að myndast kirkjubelti í Evrópu. Eitthvað svoleiðis, biblíubelti í Evrópu. Þú líka mjög athyglisvert að þú tala með Austur-Evrópu og kirkju og hérna ríkisvald, sjá hvernig það í Rússlandi. Já. Þar er alveg sko mjög náið samband á milli rússnesku rétttrúnaðarkirkjunnar og stjórnvalda Vladimirs Pútíns. Þetta kemur fram líka í óþoli gagnvart öðrum kirkjuhópum, trúarhópum, gagnvart sjálfstæðum stofnunum af öllu tagi, fjölmiðlum, dómstólum, sjáum þetta í Bandaríkjunum, sjáum þetta í Ungverjalandi, sjáum þetta bara út um allt. Til dæmis með auknuði gyðingahatri sem er orðið mjög áhrif. Fylgir þessu. Þetta er að gerast í Evrópu, alveg austur í Rússíu. Þetta er það sem að ég álít að pólitískt sé það hættulegasta sem að hafi svona mesta ógnin sem að stafi af lýðræðinu svo ég bara taki þetta djúpt í árinni. Vegna þess að þetta eru að mörgu leyti er þetta andlýðræðislegu öfl. Einmitt. Þau vilja, Þóri bendir réttilega á, berja niður sjálfstæðastofnanir, hafa dómstóluna í vasanum, hafa fjölmiðluna í vasanum, þannig er það orðið í Ungverjalandi, þar engin sjálfstæði fjölmiðl lengur, það búið að loka sjálfstæðum háskóla vegna þess að það var hinn skelvili Georg Soros sem fjármagnaði það sem er náttúrulega, og það er líka dálítið gaman að sjá það að hann einhvern hluta vegna verður sameiginlegur fjandmaður ansi margra þessara afla. Þú þarft óvinn. Til þess að búa til svona ástand? Já, óvinir eru búnir til, deilur eru búnar til, eins og Trump, hann býr til þessa rosalegu deilu við Mexíkó, hann býr til deilur hér og þar og svo leysir hann þessa deilur, sem kannski voringar deilur. En pólitískur rétttrúnaður, það er kannski það sem koma skal
í evrópskri pólitík? Já, við skulum bara vona ekki, satt að segja. En þetta eru svona einhverjur hagsmunir og einhverjur öfl sem er að ná saman. Það er alveg ótrúlegt að horfa til dæmis til þess að sko hinn rýmsu flokkar, þjóðurnis populísku flokkar í Evrópu, getur farið til Frakklands, getur farið til Ungverjalands, getur farið til Ítalíu, að þeir eru að mynda bandalag með Pútín í Rússlandi. Þannig að sko, það er verið sagt til næsta bæjar að sko, löndin í Austur-Evrópu væri farin að taka upp eitthvað sérstakt samband við Rússland eða þá einmitt þessir flokkar eins og hérna sá sem að hét einu sinni Front National og eitum Rassemble að þeir eru að taka upp sambandi Pútín, fara til Moskvu hitta, láta taka mynda sér og það er komið eitthvað samband og þetta er að gerast í Bandaríkjunum líka þar sem að Trump virðist hafa eitthvað undarlegt sérstakt samband við Pútín á meðan enginn skilur hvað er gangi þar í kringum hann. En sko, hvernig líður Evrópu bói í þessu ljósi Evrópusambandinu sem boðar lýðræði og frið, öðru fremur, þegar að svona pótinþáttar fá byr í seglin menn sem eru á móti tjáningarfrelsi að þeir virðist fjölmiðlafrelsi boðar réttrúnað í einu og öllu. Þetta eru ákveðnar andstæður sem takast þér ná. Það eru klárlega, þessi öfl eru ógn við það sem við getum sagt að hafi verið eiginlega menn í vestrænum ríkjum eins og það hafi verið kölluð. Við erum að tala vestræn gildi. Já, sko, menn hafa sammælst það frá lokum síðari heimstyrjaldar að þetta væri gildin sem við vildum byggja samfélagið á. Akkurat. Þessi öfl eru ógn við þessi gildi og þess vegna tekið svo djúpt í árinni að segja þessi ógn við lýðræði. Mm. Það eru æ fleiri hins vegar farnir að benda á að það verði að taka slægin. Það verði að megi ekki leyfa mönnum að komast upp með staðhæfingar sem að eiga sér enga stoð í veruleikanum. Norðmenn hafa talað að refsa bara löndum að Evrópusambandið refsa. Þeir hafa gefið það í skyn að norðmenn hafa sagt það hafa heyrst þær raddir innan úr norska stjórnkerfinu og norskum stjórnmálum sem segja við viljum ekki að allir þessi peningar sem að við erum að borga Evrópusambandinu sem hluta að, sem er aðgangsmiði okkar og Íslendinga að EES, þeir fari í einhver projekt sem að eru í sjálfum sér andlýðræðisleg í Ungverjalandi, þar sem er verið að styðja einhverja hérna potentáta eða einhver svona pet projekt Viktors Orbáns. Þannig að sko, það er uppi hreyfing þarna það gerir það ekki og kannski ég við að ræða þetta líka vegna þess að við erum að greiða inn í þennan þróunarsjóð EES og þessi peningar fara þangað, þannig að það kemur okkur við hvað verður skattakrónundur okkur. Hins vegar sko, hvernig þróunin verður, það er eins og venjulega alveg ómögulegt að segja, ég trúi því ekki að því ég bjartsýnn maður að eðlisfari að öfla þessu tagi á þessari upplýsingaöld, þar sem að upplýsingar eiga að vera aðgengilegar öllum, sannleikurinn á að geta legið fyrir, að þau hérna beri hérna sigur á hólmi. En það er sko, þetta eru mótsagnir, sko, við höfum aldrei verið upplýstari í heimi hér, með sterkum fréttastofum sem sumakarir eiga, kannski undir högg að sækja, gott og vel, í Vestur-Evrópu og tala ekki með Austur-Evrópu. Aldrei verið upplýstari, samt komast menn áfram með þröngsýni, ákveðin réttrúnað á þessum opnu tímum. Gengur þetta upp í þínum huga? Sko, og ástæðan, hver er hún? Sumir segja að þetta sé vegna þess að fólk sé orðið þreytt á hefðbundum stjórnmálum, svona embættismannapólitík. Og ég held að það sé eitthvað til í því, en þetta er svo margt. Ef við tökum til dæmis bara fjölmiðlana á upplýsingastreymi, að þá verða til þessir bergmálshellar sem við talaði á fjöspókinu, þar sem að til dæmis ef þú smellir þetta aldrei mikið á einhverja eina skoðun segjum, þú sért svona hófsamur hægri maður, að þá leika þessi stóru fyrirtæki sem eiga þessa samfélagsmiðla sér að því að setja aðeins öfgakenndari skoðanir inn á tímalínuna þeina. Þannig að þú smellir á eitthvað sem er svona hófsamt hægri, þú færir öfgahægri og vegna þess að þeir hafa komist að því að það er líklegra og smellir á eitthvað sem er svona hressilegra og stuðar aðeins. Þannig að þetta er að búa til svona meiri öfga heldur en fyrir eru og eru þá kannski nógir.
Nú það er líka náttúrulega eins og það dásamlegt að hafa allar þessar upplýsingar að þá gera þær mennum náttúrulega betur kleift að, að skipuleggja sig í kringum bæði það sem hófsamt og það sem öfgafullt. Þannig að ef það eru þrír öfgamenn í einhverju ákveðinu á Íslandi þá hérna, búa þær ekki til samfélag sko. En ef það eru þúsundum allan heim þá komið dál til samfélag sko. Þannig að þetta líka partur af þessu. Bogi, er þetta ein af stærstu ógnum? Já, þetta er það sko. Já, ég veit ekki ESB, ætla aðeins taka til þess að Þóri sér. Já, það sem við erum að segja sko, það sem hann að segja með það að þetta legitimiserar skoðanir sem hefðu verið blosnar af Aha. vegna þess að þetta voru einhverju einstaklingar hálfvitar sem að sko hefðu bara sagt heyrðu þetta er ekki lagi sko. Og var svo auðvelt að afgreiða. Var svo auðvelt að afgreiða vegna þess að þetta bara hérna tóm vitleysa. Það sem hefur gerst hins vegar núna er það að þú veist fólk það blæs á staðreyndir. Mm. Það segir bara sko glæpum hefur fækkað. Mér finnst það ekki. Nei. Og það bara þá það að verða staðreyndir. Mér finnst það ekki. Ja, akkurat. Og þetta ég meina jafnvel maður sem núna sækist eftir forsætisráðherra Bretlands Michael Gove þegar hann var undir í umræðunni hérna í Brexit áður en að þjóðaratkvæðagreiðslan væri og bara bent á bara það sem hann var að segja væri bara þvæla þá sagði hann bara fólk orðið leitt á sérfræðingum. og hann og ég bara tekið ekki narka á þessu. Og við sko daginn og þá kom í ljós að við gerð úttekt á Hoyvíkursamningi í Íslendinga og Færeyinga sem að Færeyingar hafa sagt upp og það tilfinning manna í Þórshöfn að þeir hafi tapað á þessum. Úttektin sýnir þeir hafa hagnast meira en Íslendinga. Þegar ákveðnum færeyskum stjórnmálamaðanum að sagt þetta, það sagði bara nei, þetta finnst mér ekki. Já, þetta er svipa á umræðanum um evrópska efnahagssamninginn hér á Íslandi. Já. Að sko menn vilja losa sig við hann hvað vondurhliðarnar varar, eiga bara að góða. Já. En tölum aðeins Brexit, Bogi, hérna, skellti bóttum upp á loft. Hvernig líður þessu gamla heimsveldi? Sko, mér finnst eins og það sé búið að skemma ímynd. Já. Já, það er ekki þessa, bara þessa mikla veldis. Þeir vita bara ekkert hvernig þeir má að líða. Það er einhvern veginn allt upp í loft og maður heyrir æ meira því að bara stjórnmálamenn eiga að taka þessar ákvarðanir. Á þeim tíma sem að þjóðaratkvæðagreiðslan var í Bretlandi, þá var allir að tala að það væri nú bara lausnin og öll að vera með þjóðaratkvæðagreiðslan, gera bara eins og Svisslendingar. Núna heyrir maður miklu meira þetta er greinilega bara það þarf einhver að taka ákvörðun hér. Við erum og maður heyrir jafnvel fólk sem að greiti atkvæði í aðra okkur áttina segja ég bara vissi ekki nóg. Nei. Þú veist, þeir sáu náttúrulega bara það sem stóð utan á rútunni. Og fyrirsögnina voru 350 milljónir á viku til Evrópusambandsins sem við getum sett í heilbrigðiskerfi. Akkurat. Og hérna og síðan kemur ljós eftir á þetta var ekki alveg svona. Mm-hmm. Og þá erum við bara dálítið ráðvilltir. Já, já. En hvað verður úr þessu, sko, þetta er náttúrulega fyrsta þjóðríki sem fer þessa leið með þessum hætti. Sko menn horfa fram á sko hart Brexit sem kannski orðin líklegasta sviðsmyndin eða hvað? Já, það var, ég var að horfa á þátt í BBC þar sem var verið að fara yfir þetta Politics Today þar sem að voru nei, já, ég man ekki hvað þátt að það voru beðnum að setja upp sko hvað væri líklegasta sviðsmyndin það voru alveg sama að þetta var hérna kona sem var frá Brexit flokknum og alveg sko þú veist þetta var allt pólitíska litrófið það var öll saman um það Boris Johnson yrði næsti leiðtogi þingið myndi fella að það að fara samningslaust út og það yrði annarkvort ný þjóðaratkvæðagreiðsla eða nýjar kosningar og íhaldsflokkurinn í Bretlandi óttast sko nýjar kosningar heldur betur skelvilega og raunar verkamannaflokkurinn undir öllum venjulegum kringumstæðum þá ætti verkamannaflokkurinn að vera svona 25-30 punktum yfir það má ekki milli sjá hvor er vaskari og það er nefnilega verkamannaflokkurinn og Jeremy Corbyn hefur ekki tekist og það skal sko bara hans skömm vera mikil að taka almennilega á því sem antisemitismi hann bara verið eins og vindhani hann fær ekki svo nýjasti þingmaður hérna flokksins sem að var að vinna núna í aukakosningum hún var sko að setja læka á einhverjar sko antisemitískar fæslur á hérna þannig að sko þarna og sko hann bara, svo ég segi bara eins og hvorugt þeirra til þessum ei eða Jeremy Corbyn
sko olli verkefninu. Nei, þau valdaði ekki sko. Og Breta þurfa núna á og skári leita að halda heldurinn að eru í boði núna hjá íhaldsflokknum finnst mér. Það sem eru sko hérna 10 frambjóðendur og hérna sá eini sem að svona mér hefur fundist dálítið gaman að ekki sko lífsins möguleika, það Rory Stewart sem nýkominn inn í ríkisstjórnina sem mjög sérstakur karakter. Og hann líka á hvernig vandarmengur sem hann viðurkenndi að hafa reykt ópíum í brúðkaup í Íran fyrir margum ára. Það ekki bara Michael Gove sem í vandarmengur út af kókainu. Eða Boris, hann Boris. Já, já. En sko, svo við förum að botna þetta, niðurstaðan í þessari pólitíkasú að líklegasti arftaki til þessu með er Boris Johnson með alla sína pólitísku lýjabækinu sem hefur hjálpað honum. Já, já. Já, já. Og hann er kannski bara er þessi tegund af... Þannig er pólitíkinn í dag. Já, hann er kannski bara þessi tegund af þjóðarleita og sem menn eru að óska eftir. Trump er komin að Salvini, Orbán og það er kannski bara þessi tegund af þjóðarleita. Ég reyndar var hérna blaðmaður í Brussel á sama tíma á hann einu sinni og það var alveg óbúslega gaman á hann. Þau sátu þarna í svona, þetta er svona eins og áhorfendastæði og svo koma kommissararnir og menn spyrja spurninga. Hann spurði svona helmingspurningana og hélt litlar ræður leið og þær voru svo ósanngjarnar margar af spurningunum. Það var svo skemmtilegt að sjá þá reyna að svara þeim. Mikil fígúra, sko. Og hérna, ég held að menn séu svolítið að horfa til nostalgískum augum til Margaret Thatcher og hennar ára. Þegar það var leiðtogi sem gat tekið af skarið og menn gátu svona treyst til þess að já, heyrðu, hann er að fara í einhverja ákveðna átt og þá get ég sætt mig við það. Já, þessi umræða með svo komin hingað heim til Íslands, sko, sjálfstæðarflokkurinn er farin að, menn, sko, einhverjir úr honum er farin að sko, tala að það vanti sterka leiðtogi sem tekur af skarið, tekur ákvarðin. En hvernig endar þetta í Bretlandi? Boris Johnson verði næsti formaður? Það eru langmesta líkur á því, en svo erum enn alltaf að minna á það líka, að sá sem að hefur verið í forustusætinu í upphafi leiðtoga baráttu innan íhaldsflokksins, hann hefur verið aldrei unnið. Þannig að það getur svo margt gerst, sko, enn einu sinni Harold Wilson sagði vika í langu tími pólitík og þetta er ekki fyrir enn sko í júlí sem að þeir munu ganga frá þessu endanlega innan íhaldsflokksins. En athuga sko, ef við erum að tala um að þjóði sé vel þessi leiðtoga, þá er það ekki þessu tilfelli. Því að þetta er mikill minnihluti, þetta er 0,0% eitthvað bresku þjóðan, þetta er rúmlega 100.000 manns sem eru flokksbundir í íhaldsflokknum og það má heldur ekki gleyma því að Hillary Clinton fékk 3 milljónum atkvæða meira heldur en Donald Trump. Þannig að segja að þjóðir hafi tekið einhver ákvarðanir, það er kannski gert alveg rétt. Ég meina, kosningakerfin eru mjög ósanngjörn á Íslandi, að þá erum við ekki öll með sama atkvæðisjöfnin til dæmis, og þessi á það bent. Bói Ágúrsson, Þóri Guðmundsson, bestu þakki fyrir komina og greina evróska pólitík og brjótana til mergjar, eins og sagt er. Höldum við áfram með þáttinn 21 eftir andartak förum að greina hér fasteignagjöld á Íslandi sem doktor í starfsfræði segir að séu kolvitlust útreiknuð. Já, komið sæll. Hingað til mínu þáttinn kominn Helgi Tómasson. Hann prófessor í hagrannsóknum og tölfræði. Og við ætlum að ræða efni sem hann hefur fjallað reglulega og skrifað í blöðin og núna seinast á dögunum og það eru fasteignagjöldin. Blessaður og velkominn í þáttinn. Takk aðeins fyrir. Mér langar að spyrja hvað sem fyrst öll, þú nefndir einmitt í þessari grein sem þú ritaðir í Fréttablaði á dögunum að þetta væri eins og að greiða skatt af lottóvinningi sem þú fékkst ekki. Já, já, þetta virkar nákvæmlega svoleiðis að skattayfirvöld horfa á reikna mat á minni húseign og það hækkaði 1 milljón á mánuði síðast ár nokkurn veginn og þá var látið eins og ég hefði verið að bæta við mig 1 milljón í auði allt síðast ár og alltaf auði verður venjulega að byggja upp með vinnu en þarna er formúla sem bara áætlar aukin auð og síðan er skattlagt í samræmi við þá áætlun. Og þetta er skattur sem er hækkað mjög bratt á síðust árum með hækkandi fasteignamati? Hann hækkar mjög bratt og hann ef nágrannin selur dýrt þá á ég að borga skatt af hans söluhagnaði og þetta er svona ekkert sér íslenskt fyrirbæri að í útlöndum hafa sko vextir lækkað og þá tilheyrir að eignaverð hækkar og þá hafa menn í öðrum löndum tekið í taumana og séð að það gengur ekki að láta skattinn hækka svona svakalega sko. Já, já. Og þú bent á að til dæmis í Svíþjóð og Danmörku þar hafa menn brugðist við. Já, þar bregðast menn við svona ólíkan hátt að vaxtalækkunar ferli byrjar kannski svona upp úr 1990 í Danmörku og
og þegar eignirna voru búin að hækka þar mjög bratt í svona 8-9 ára þá sáu þeir að við þetta mátti ekki búa og þá fristu þeir fasteigna skattinn miðað við álagningu ársins 2001 sem náttúrulega svolítið undarlega ráðstöfunin en þeim bara gerðu þetta til þess að láta ekki skattinn fara úr böndunum sko. Í Svíþjóð voru menn sko einbeittari og þar bara settu þeir fasteigna skatt á innbýlishús bara fasta hámarstölu sem bara ákveðin á hverju ári af skattinvöldum, það bara ein tala, hefur ekkert að gera með sko áætla verðmæti hússins. Já. Er það þá eins konar nefskattur eða? Nei, það skattur á hús, þetta bara sagt, þjónustu sveitafélagsins við þetta hús, hún má kosta þetta og þá var það bara föst upp að per einbýlishús. Og, þarna, og það er samt til ennþá í Svíþjóð svona taxeringsverdi sem er leifar af þessu gamla fasteignamati og það allir nota í stimpilgjöldum við lánasamninga og eitthvað svoleiðis, en það er ekki notað í skatti til sveitafélagsins. Og þetta kemur af því að þegar vextin lækkuðu svona mikið eins og það hefur gerst síðustu 20-30 árin, að þá hækkar stofnverð eigna. Og það er ekki gott að láta sem sagt skattin hækka með lækkandi vöxtum, það er ekki góð formúla. Nei, en þetta getur verið virkað mjög ósanngjarnt, þar að segja að jafnvel kannski fólk sem af því þegar þetta er ekki tengt við tekjur að fólk er kannski tekjulaust eða tekjulítið en skattbyrðin eykst mjög hratt. Já já skattgetan aukist mjög hratt og ég held að í öðrum löndum þá hafa menn nú sett einhverra svona klásúlu sem ég ekki kann en ég minnir að í Danmörku sé einhver svona klásúla sem að sé að menn eigi ekki borga meira en 56% af tekjum sínum í skatt og þarna og ég veit ekki hvað skýðu þá hvort að skatturinn fellur niður eða hvort að greiðsluskyldan frestast. Það er mjög erfitt að þýða svona reglur milli landa. Þetta er svo margslungið og hefðir svo ólíkar milli landa. Já, og geta líka verið ólíkar innbyrðis innan ríkja. Já, í stóru ríkjanum svo Þýskalandi og Spáni og svona þá er náttúrulega sko, þau löndir eru sko samsettur mörgum sambandsríkjum og hvert sambandsríki hefur sína reglur, þannig að það er mjög erfitt að bera saman sko milli stóru landanna og eins bara milli Danmerkur og Svíþjóð sem er nú lönd hlið við ná skyld þá er erfitt að bera saman sko. Já, en svo sjáum við líka eins og hér í Reykjavík að það er ekki að þetta leggst mjög mismunandi á hverfið til dæmis. Já, þeir sko eru með spáð söluverð sko í Vesturbænum sem er miklu hærra og þarna heldur en þannig að spáðsöluverð í Reykjavík eða Vesturbær Reykjavík er miklu hærra heldur en spáðsöluverð á samskonar eignir eða staðallum sá Raufarhöfn eða eitthvað svoleiðis. Og þarna og það er sem sagt kemur sem undarlega út sko og þarna ef að fólk er þarna tekjulaust og er svo óhopið að búa í Vesturbær Reykjavík þá hefur skatturinn hækkað svakalega á þeim á stuttum tíma sko. Já, sem er þá vegna ásóknar í þá undir eins og ferðatengdu þjónustu. Já, í 101 við Reykjavík þá er þarna Airbnb vinsælt atvinnurekstur og þarna ef að nágrannin selur eða margir nágrannar selja sína eignir Airbnb þá hækkar matið á öllu hverfinu og þeir sem eftir sitja þurfa að borga hærri skatta. Já. Ég sé líka all svakaleg dæmi hækkun, ég til dæmis sáum mitt nýlega það var til dæmis eitt atvinnuhúsnæði í Kringlunni sem hafði hækkað milli áranna 2014 til ársins í fyrra 44% þessi skattur sem er langt umfram verðlagshækkanir og kannski öll kannski skynsamleg viðmið. Það er að segja með þetta bara hreinlega farið algjörlega úr böndunum. Já, þetta er algjörlega farið úr böndunum og þetta er sem sagt að sko þjónusta sveitarfélagsins við þessa tiltekna eign sem þú lýstir hún var örugglega ekki aukast 44% milli ára. Það er alveg öruggt sko. Já. Og þetta er bara sem sagt það þarf einhvern veginn að koma því á að skatt hérna sé einhverju þjónustu samræmi við þjónustu við eignina sko. Já. Og þarna fyrir sem sagt sko 2000 árum þá var í borginni Efes í Rómaveldi að þá lögðu Rómverjar undir sig borgina og snarhækkuðu alla skatta en þá höfðu Rómverjar sem þá komu þá skynsemi að þeir létu skattinn vera sko háðan breiddinni á vatnsleiðslunni inn í húsið. Þannig þeir sáu borgarbúan fyrir vatni. Já. Og menn keyptu mikið vatn að borguðu aðeins meiri skatt. Það er ótrúlega slungin leið sko. Já. Þannig að menn hafa séð fyrir þessu í fortíðinni, hvernig mætti tengja þetta við? Já, menn hafa sá þetta við í fortíðinni og þarna í fortíðinni hafa sko kóngar oft sko lifað á ránum og það er ekki sjálfbær skattheimta stunda þannig. Og hann hérna Valdimar, hérna pabbi Margrétar Valdimarsdóttir fyrstu Danadrottningar, hann var mikil skattheimtum maður og þarna, en hann ákvað að vera ekki með þetta ræningja módel að hirða eignir af mönnum, heldur ákvað að reyna að skattleggja vindmylunar
og þarna reyndi að skattleggja þessa nýju vassvindmjölu sem að voru svona mikið framleiðslu tæki og framleiðslu bylting á þeim tíma og það eftir honum höfðu svo setning að mér líður illa fyrir hverjum vassdropa sem rennur óskattlaðu til sjávar. Og þannig þetta mikilvæga grunnhugtak að skatturinn á að vera tengdur flæðistærð en ekki metinni eign. Nei, nei. En það sést líka einmitt á eins og í greinagerð með lögum sem var varða lögum tekjustofna sveitarfélaga sem eru orðin 30 ára gömul lög að þar talað að fasteignagjöld sé einmitt hérna gjald fyrir veitta þjónustu sveitarfélagsins. En eins og þú varst að nefna að þetta komið auðvitað langt fram úr þeirri þjónustu og félag atvinnurekenda hefur einmitt hérna skoðað þetta sérstaklega með tilliti þjónustu við atvinnuhúsnæði og sýnt fram á svo er ekki og þá veltir maður fyrir sér stangast ekki hreinlega bara á við stjórnarskrá. Hvernig er? Mér finnst það að þessi hérna, þetta er einhvern veginn, hérna setur einhverja svona ógn við eignarréttinn að hafa þetta svona og þeir sem eru að semja nýja stjórnarskrá ætti nú að huga því að verja hann. Eignarréttur bara mjög mikilvæg mannréttindi og þau lönd sem við viljum bera okkur sama við að þau sem sagt, sko, hafa þessi mannréttindi í heiðri og en minni hluti mannkyns held ég búið við þennan örugga eignarrétt einstaklinga. Já. Og það þarf mikilvægt að á honum sé hnykkt og þarna er maður einhvern veginn komin út á hættulega braut og það er einhver sjálfvirk reikniformúla sem að reikna þetta út og það þarf her manns við að reikna þetta út, fullt af gáðu fólki sem þarf að sitja og reikna þetta út og þetta gáðu fólk getur örgulega gert meira gagn fyrir þjóðina í einhverjum öðrum verkefnum. Já, en þetta er eiginlega orðin eignarskattur, er það ekki? Jú, fyrir marga er þetta eignarskattur, já. Að þarna, það má segja það kannski það sem eignarverði er alveg fáránlega lágt og eða finnst ofboðslega lágt að þá náttúrulega sko er skatturinn fyrir að lágur en það er spurning hvort maður á að réttlæta eignarskatt bara með því að prósentin sé lág, mér finnst ekki. Nei. Ég finnst eignarréttinni að vera heilagur mannréttindi og þó að eignarskatturinn sé lág finnst mér ekki þar með sagt að hann sé réttlátur þó að þannig. Já, en þú nefndir líka að mitt, í Danmörku var ekki með einhvers konar þak á skatt, var það ekki? Jú, það hérna sko, ég held að sé hérna að þá sé sko orðna svona einhver svona þessi fasteignar eða heildarskatttekju sem einhvern veginn tekjutengt þannig að maður megi ekki borga meir en 56% í hérna skatt og í Frakklandi þegar auðlega skattun illræmdi var þar sem hún var lagður niður en síðustu áramót að þá held ég að menn Frakkar hafi ekki mátt borga meir en 75% af tekjum sínum í skatt. Já. En þar voru samt sko svona cirka 10.000 frakkar hverju ári sem að átti ekki fyrir auðlega skattum. Alvöru auðmenn, þeir höfðu yfirleitt úrræði til Já. Þess að skrá bara tekjum sinni niður í null og bara með landtökum og vikur sér þenni undan skattinum. Já, og komast til annarra landa líka. Fluttu til annarra landa og þarna en þeir svona varnalaust láttöki fólk að það bara sat uppi með skatt sem það gat illa borgað. Já, en það má kannski segja að þetta eins og með auðlegar skattinn sem var lagður á hér líka, að hann kannski lagðist kannski verst á eldra fólk sem var orðið tekjulaust og þurfti stundum jafnvel að losa sig við eignir sínar til að geta greitt skattinn. Já, ég heyrði eina sögu þar sko, sem var einhvern veginn á þá leið að maður sem ég kannast við sko lenti í hjónaskilnaði og hann bjó á mjög dýru svæði á höfuðborgarsvæðinu og hjónin hefði keypt dýra eign og svo þegar þau reyndi að selja hana þá var bara öll gatan þeirra til sölu því hún var full af ellilífeyrisþegum sem áttu dýra eignir og sumarhús og voru bara á ellilaunum og gátu illa borgað fasteignagjöldin og auðlegðarskattinn. Já. En þetta voru hrikalegir skattar. Já. En nú leið svo, við ætlum eins á 10. áratugnum þá dæmdi þýski stjórnlagadómstóllinn eignarskatta ólögmæta þar í landi og eignarskattar hafa verið undanhaldi, víðast hvar í Evrópu er það ekki? Jú, ég held að allt Evrópubandalagið búið að losa sig við auðlegðarskatt. Það kann að vera að Frakka voru síðustu til að afnema það síðustu áramót, þar sem hann var mjög illræmdur, og svo höfðu Spánverjar svona eitthvað form af auðlegðarskattu tíma en hann var alls ekki á öllu Spáni. Það var bara í sumum fylgjunum og svo var hann útfærið mjög undarlega þannig að ég held að eignir í spænskum bönkum voru undanþegnar með miklu lægri eignarskatti og svo framvegis. Og ég held að Norður Ítalía hafi sko fyrir kannski einhverjum árum síðan áratugum sko verið með einhverja svipaðu hugmynd sko. En menn hafi gert sér grein fyrir að þetta eru sko bara dýrt og óhentugt að reka eignarskattakerfi sko. Já.
En stjórnmálamenn segja líka gjarnan að þeir vilji skattleggja breiðubökin og svona og velja úr hópa til að skattleggja stóreignamenn og svo framvegis. En það náttúrulega skattur og einn skattur og alla. Já, skattur og einn náttúrulega skattur og alla, sko, það þarna sumir halda það sko að það sé betra að láta fyrirtækin borga skatt og halda að það borgi einstaklingarnir ekki sjálfur en ef maður fer út í búð þá eina leið kaupmannsins til að fá peninga fyrir sköttum að taka þá af viðskiptavinum, þaðan koma hans tekjur, þannig að það þannig sko. Og svo þetta með sko breiðu bökin að þá kannski værist eðlilegt að skilgreina breiða bakið þannig að það væri það sem væri mikið tekjuflæði. En í svona eignum þá kannski ekkert tekjuflæði. Nei. En þannig að það var líka, það var lagður á stóreignaskattur á Spáni einmitt fyrir nokkrum árum og hann var tekjutengdur til dæmis. Já, það bara eins og Frakklandamenn gera sér grein fyrir því að sko lágtekju fólk getur ekkert staðið undir því að borga sko svakalega skatt af einhverjum dýrum eignum og þeim leiðum menn eru komnir í svoleiðis pitt að þá bara opna menn leið á það að hér sé sko atvinnutækifæri fyrir duglega lögmenn og endurskoðendur að skipuleggja eignir fólks þannig að þarna borgi sem minnstan skatt að fresta tekjum og svo framvegis. Já, hann verður kannski halda eins og þú nefnir mikið að ungu velmenntuðu fólki eða velmenntuðu fólki uppteknu við einhver útreikninga sem er ekki kannski fólki sem væri betur komið í einhverjum öðrum störfum verðmætasköpun. Ég held það sko að það sé margir sko snjallir lögmenn og endurskoðendur. Já, til dæmis fyrir Kennedy fjölskyldunni í Bandaríkjunum sem ég held að þeir eigi völundar hús af sjóðum og sjálfseignarstofnun þar sem að Kennedy mennirnir eru sjálfur í stjórn. Svo sé einhverju lögmenn sko sem að stjórna efnahagsreikningnum til og frá þannig að sé nú ekki þannig að skattheimta sé í lágmarki sko. Er það þá vantar að hluta til að komast undan erfðafjárskatti þá eða? Kannski gæti það verið sko. Það allavega Göran Persson þarna forsætisráðherra sósíaldemókrata í Svíþjóð þarna sló erfðaskattinn endilega út af borðinu fyrir 15 árum vegna þess að erfðafjárskatturinn kom mjög illa við lágtekjufólk. Að lágtekjufólk sem hafði sko lítil tækifæri til að skipuleggja sig að það gat lent illa í því að fjölskyldur voru kannski að deila hvort þetta selja sumarbústaðinn eða seglbátinn fyrir erfðafjárskattinum og svo framvegis. Meðan að svona stærri aðilar sko þeir sko áttu miklu auðveldara með að skipuleggja sín fjármál þannig að þetta lenti ekki í erfðafjárskatti. Og svo í Danmörku líka þar er þetta líka frjálslegra er það ekki? Jú, það er Svíþjóð, Noregur og Austurríki held ég sig kom erfðafjárskattur alveg niður í núll. En fyrir svona 20 og eitthvað árum þá tóku líka danski sósíaldemókratar upp á því að þeir sáu það að það væri ófært að vera með erfðafjárskattinn þannig að lágtekju fólk væri þvingað að selja arfinn bara til að segja fyrir skattinum. Þannig að þeir sögðu, nei, við getum ekki haft tímamörk á þessu, það verður að láta fólk sko hafa frjálsar hendur þannig að þeir selja eignirnar á sem hagstæðastum tíma. Og þess vegna breyttu Danirnir sín erfðafjárskatt í eitthvað sem er kallað búskatt og þá verður dánarbúið einhverju svona sjálfseignar fyrirtæki sem er bara rekið áfram og svo er það list upp þegar að skilyrðið eru sem hagstæðast. Og þetta er sem sagt ákvæðu menn 1996 fyrir 20 eitthvað árum í Danmörku. Og það var líka út af því að menn sáu það að þetta með því að vera með erfðafjárskattinn það sem að uppgjör var þvingað innan árs að það skapaði grundvöll fyrir svona rækamenn fyrirtæki sem eltu þarna lágtekju fólk sem hafði erft eitthvað og vissu að það væri þvingað að selja. Já. En þú nefndir einmitt stjórn Görans Persson sem hefur forgöngum það að fella niður erfðafjárskatt í Svíþjóð. Það er stjórn sósíaldemókrata. Já. Og hérna kannski ef kannski tengjum umræðan á hér á landi þá er þetta mjög skipt vinstri og hægri en þetta ætti ekki endilega að vera vinstri hægri pólitík. Nei, þetta er ekki skipt við vinstri og hægri pólitík, þetta er bara spurningun um það að hafa skilvirka skattastefnu og að það er best að hafa skattastefnu sem skilvirkasta þannig að það sé komi inn í ríkissjóð með sem er ódýrustum hætti. Það er bara alveg eins og við viljum keyrum á sparritnum bíl, við viljum ekki eyða óþörfa bensín í aksturinn og það var ekki að þurfa eyða miklu umstangi í skattheimtuna frekar. Sko. En þetta lítur að kosta heilmikið mitt í svona, eins og þú nefnir umstangi í kringum að rekna þetta út og finna út þetta matsvirði. Það blasir við og hérna, ég vissum að það eru aðilar á Íslandi sem að
gætu fundið út matsverði fasteigna á skilverkari hátt eftir þjóðskrá gerir. Og þeir sem að standa í viðskiptum, þeir verða að hafa mat. Og svo það spurning hvaða mat eigar að treysta, eigar að treysta því sem þjóðskrá gefur út eða eigar að treysta einhverjum öðrum og það sjálfsagt að leyfa bara fjölda fyrirtækja að meta eignina til þess að fá sem best verð. En að hafa hana skatt, eða skattborgarnir sig að hafa menn á kaupi við að reikna þessa formúlu, það held ég að sé ekki það besta fyrir skattborgarnir. En nú getum við sjáum að þetta er náttúrulega skattur, þar að segja hérna, annar megin tekjustofn sveitafélagana. Og það kannski ruglar líka máli, þá myndi sveitafélagin þurftu þá að fá einhvern annan tekjustofn í staðinn. Það kannski, maður veltir fyrir sig hvort að það standi vegi fyrir að ríkisvaldið taki á þessum málum? Ég held að það sé svolítið hægt á því að þessi tveir armar hins opinbera, ríkið og sveitarfélag, eru í stöðu reyputauði skattgreiðendur. Og hana, ef að ríkið myndur ákveða einhlið að breyta einu atriði hjá sveitarfélagum, þá verður að breyta einhverju öðru líka. Það blasi við og hana, þannig að minnir að ég lesi nýnlega um einhver málaferli þar sem voru einhver sko lögmenn sem voru að dæmi í máli þar sem að ríkinu og sveitarfélög voru sitt hvora megin með borðið og það sé að skattgreiðendur borgaðu að kaupa í þessum lögmennum og deilan snerist það hvort að hafna einhver sveitarfélög tekið á mikinn skatt eða hvort þau ættu þá rétt á bótum og jöfnunarsjóði sveitarfélög og hvað slíkt sko þarna er ríki og sveitarfélög í reiptogi fyrir dómstólum fokdýru það svo hver er rétt á hvaða skattpeningum. Já. Sem það blasir náttúrulega við að þetta væri að þetta gera með mikið hagkvæmari hætti. Það blasir við að þetta lítur að leysa ódýrar. Já. Og hérna er eitthvað von? Hefur þú náttúrulega við skrifað um þetta reglulega en færðu mikil viðbrögð við þessum skrifum? Ég fæ voða jákvæð viðbrögð svona fólks á götunni. En skattar eru í eðli sinni mjög þungir gengir, þannig að það mjög erfitt að breyta með einhvað að byrja að manna borð, þá mjög erfitt að bakka. Og þarna, ég held að Think Social Democrati í Svíþjóð ákvað öru brúnir 2019, þá skils mér að þeir hafa ákveðið að fella niður það sem að Svíja kallaði vernskattinn. Og það er hæsta tekjuþrepið í sænskum tekjuskatti fyrir einstaklinga. En vernskattinn var fundin upp í fyrri heimstyrjöldinni vegna heimstyrjöldarástandsins. En svo hafði alltaf stillt til prósentur síðan, En ef við byrja með eitthvað svona skatt, þá svakalega erfitt að bakka með hann. Og Danir, þeir eru ennþá með þennan fasteignaskatt, þeir eru ennþá að reikna þetta út. Þó að þeir leggja ekki skattinn á samkvæmt formúlunni, þá geta þeir samt ekki náð skattinn út á lögunum. Svíum tókst að ná sínum skatti út á lögunum, þeir segja bara hámar skattur á einbýlishús, segir svona. En Dönum, Danir segir, þú borgar samkvæmt maturinn eins og var 2001. Við skulum vona að úr rætist og stjórnmálamennir séu að hlusta. Kæra þakki fyrir komuna. Já, takk. Komið sæl á nýja leik þegar að horfa á frétt og umræða þáttinn 21 og hér framundan 10 ára afmæli ferðafélags barna. En fyrst ætlum við að fara örlítið út að hjóla. Ringeby er hópur sem hjólar í þágu góðs málefnis og ætlar að hjóla alla leið frá Danmörku til Parísar á komandi dögum en voru að æfa sig í Laugardalnum þegar við hittum hann fyrir. Guðberg, geturðu sagt mér frá þessu fríða gula föruneyti hér sem að hjóla eins og villisingar? Heyrðu, þetta hérna Team Ringeby hérna, sem styrktarfélag. Þetta styrktarfélag og nú eru þið að fara í rosalega stóra ferð. Hvað eruð þið mörg að fara og hvert, hvenar? Heyrðu, við erum 37 hjólarar og með okkur eru 8 manna aðstoðateymi og við ætlum að fara til Danmerkur og hjóla til Parísar. Þetta engin smá ferð. Hvað er það að hjóla á dag? Hvað ætlið að vera lengi að þessu? Heyrðu, við tökum í þetta 8 daga. Við erum að hjóla frá svona 150 upp í rúmlega 200 km á dag. Það nú ekkert smáræði, en út af hverju eruð þið að þessu og segðu mér aðeins frá þessu Ringeby ring? Heyrðu, Team Ringeby er sem sagt byrjaði sem samnorrænt góðgeraverkefni og byrjaði í Danmörku árið 2002 í kringum Ringeby Djúsin. Og það voru starfsmenn þar sem langaði að hjóla frá Danmörku til Parísar og sjá Tour de France.
fóru 10 manns og söfnuðu sem sagt fé til fararinnar og gáfu afganginn þegar komu til baka til krabbameinsdeildar hérna barna í Óðinsvé. Og það var svona upphafið af þessu. Ári seinna langaði fleiri að fara og hérna, já, þetta byrjaði svona, svo vatt þetta upp á sig. Þannig að nú í dag er þetta 54 lið frá Norðurlöndunum og Þýskaland er að fara í fyrsta skipti núna. Nú eru þið að fara í þriðja skipti. Hvernig hefur þetta vaxið hjá ykkur? Bara mjög vel. Við hérna fengum þessa hugmynd ég og Viðar Einarsson ásamt Lárusi og Ástu Birnu sem búa í Danmörku. 2014 settum okkur í samband við höfuðstöðvarnar í Danmörku og vorum samþykkt sem umboðsaðilar fyrir verkefnið á Íslandi og fórum með dönsku liði 2016 til að sjá hvernig á að gera þetta og fórum síðan með fyrsta liði 2017. Og hvað náðu þið að safna miklum pening fyrir krabbameinsfélag ungra barna? Við 2017 hópurinn náði að safna 9,5 milljón. 2018 hópurinn sem sagt safnaði rúmlega 16,6 milljónum og nú erum við 2019 hópinn hérna fyrir aftan okkur og við ætlum að gera betur en við gerðum í fyrra. Þetta er nú örugglega margir aðilar sem að koma að þessu. Hvað er mikið af sponsorum? Þeir eru þó nokkrir. Hérna, þetta eru gullsponsorar sem eru hérna á treyjunni hjá mér. Já. Og þar erum í ár erum við 15 gullsponsora ásamt þremur platinsponsorum þannig að þá má velja sér 6 lið. Og við erum svo heppin að það eru 3 svoleiðis aðilar sem að völdu Ísland. Vá, frábært að heyra. En Guðbjörg, hvað í gangi hérna fyrir aftan okkur fyrir utan vörklas laugu? Heyrðu, við höfum tekið upp á ýmsum svona viðburðum í varðandi söfnunina. Við erum ekki bara að hringi fyrirtæki og safna þannig og eitt af því var sem sagt kvöldverðir í mathúsinu í Garðabæ og núna datt okkur í hug að slá til í svona útispinning tíma í samvinnu við Workclass, bara geggja. Þetta er dásalegt að þau eru svo sannarlega með veðri í lagi. Alveg hreint bara veðurguðinni með okkur, ekki spurning. Heyrðu, hvenær á svo að leggja í hann til Danmörku? Við fljúum út 2008 og leggjum af stað 2009, laugardaginn 2009 frá Kolling. Þá byrjið þið að hjóla. Gangi ykkur alveg svakalega vel. Takk kærlega fyrir. Komið sælir áhorfendur á nýja leik þeir að horfa á frétt og umræðu þáttinn 21 á mánudagskvöldi og við ætlum aðeins að fara út að labba sem er svo ofsalega næringaríkt að fara út í kalda loftið, heita loftið, birtuna eða hvað þetta allt sem er sem blasir við manni þegar maður röltir út í móa og skoða landið sitt og það geta börnin gert alveg eins og fullorðnir og það þekkja Dalla Ólafsdóttir og Matthías Sigurðarson sem eru hjón og leiða saman ferðafélag barnanna hjá Ferðafélag Íslands sem er dásanlegt verkefni á vegum þess góða félags 10 ára gamalt fyrirbæri, Dalla. Já, passar. Ferðafélag barnanna er að fagna 10 ára afmæli nú þessa myndir. Við ætlum að byrja þann 10. júní og verðum í 4 daga afmælisviku. Þetta er raunum verkefni sem er stoppsett að norskri fyrirmynd, ferðafélagi Nóri er mjög öflugt og þetta var stoppsett fyrir 10 árum síðan og hefur bara notið mikill af vinsælda frá upphafi. Það er alveg einstakt fyrir fjölskyldur að fara saman út, að leika sér og hafa gaman og upplifa náttúruna og krakkar hafa svo gott að því að fá að vera frjáls og þeir eru jafningja fullorðna fólksins þegar þau eru út í náttúrunni. Akkurat. Og Matthías, náttúran er bara svo óboðslega góður leikföllur. Já, og þau þroskast svo mikið. Já. Þau sigrast á hindrunum og fjallið er rosalega stórt, rosalega hátt. Já. En þau komast þangað upp og þau eru svo mikli sigurverar. Aha. Þau eru komið þangað. Það er alveg, þau eru kvart í stundum á leiðinni og þá þarf bara að hafa gott næsti stopp. Já. Hvernig sjáið þið börnin á ferð? Sko, horfa þau öðruvísi á landið heldur en við sem teljum okkur vera orðin fullorðnari? Já. Börn eru ekkert miklir örnefna pælarar. Þegar við höfum verið svona, við vorum að byrja þetta svo að vera að segja um hvað fjöllin hétu og okkur vesturdalur þarna og dalund í þessu. Þau hafa ekki mikinn áhuga. Fjall er fjall og dalur er dalur. Já, þau eru að horfa á sitt nánast umhverfi. Þau hafa mjög gaman að því þegar við erum að segja þeim sögur, útilegumannasögur eða þjóðsögur, eða jafnvel sögur af einhverjum
hrakförum sem átt hafa sér stað í náttúrunni. Þau sjá töfrasteina út allt. Já. Mér nú minnist aðeins saga af barni sem fór á Látrabjarg. Fóreldrarnir hefur keyrt allalega á Látrabjarg þegar sína barninu hefur mikið fengla á Látrabjarg og svo kom barni út úr bílnum og sagði nei, fífill, leik niður. Börnin sjá það sem stendur næst. Já, já, já. Og fyrir þeim líka náttúruupplifunin kannski meira gengur út af það að vera öll saman. Mm-hmm. Að vera í leik og upplifa ævintýr og töfra, þau eru miklu móttækilegri við fullandafólki. Okkur finnst, held ég held að það hamli stundum okkur fullandafólki, okkur finnst við þurfum að vita hvað allt heitir sem við erum að skoða í náttúrunni. Í staðinn fyrir að njóta bara og krakkarnir kunna það. Já, já. Já. En maður því að sko, krakkarnir náttúrulega hafa aðgang að óbóðslega miklum upplýsingum í dag. Í tölvunni, símanum, sjónvarpinu, hvar sem í alls konar leikjum heima fyrir. Mm-hmm. En náttúran sko, jafn, svo við slettum hipp og kúl? Já, sko það dálítið merkilegt. Það engin sem sakna símans eða spjaldtölunar í þessum ferðum. Já. Það engar spjaldtölur, engin símar, fólk bara með til að taka myndir. Og þú veist, þegar krakkar eru að safna saman bak við eitt skjá, það ekkert svoleiðis moment. Þeir eru bara að leika sér og tala ekkert það að þeir sakni skjátímans. Já. Þannig að við höldum við séum svo háð þessu. Já. Það bara kannski orðum aukið. Já. Hvernig sko, birtist þetta þér? Ég, sko, glaðnar yfir þeim sem fá svigrum. Já, sko, þau krakkar eru svo skemmtilega, þau vera rosa þreytt. En þau líka jafna sig jafnhafa. Bara eða fá að borða og smá hvíld, þá eru þau eftir langan dag farin bara að gera í stíflu hér og þarna vörðu þar og ef einhver sér eitthvað spennandi að fara allir að skoða það. Og þannig að þau eru ofboðslega endurnærandi fyrir alla í kringu sig sko, og sjálf sér náttúrulega líka. Dalla, hvað gerist? Hvernig ber maður sig að til að komast í ferðafélag barnanna? Það eru þetta geta allir skráð sér í ferðafélag barnanna á heimasíðu Ferðafélags Íslands. En svo hluti af verkefnunum okkar eru til dæmis í góðu samstarfi við háskólann og þar eru allir velkomnir. Mm-hmm. Við erum að skoða pöttur mitt í þar næstu viku. Við erum að vera að skoða stjörnum með Sævari Helga sem nú bara poppstjarna fyrir börnin. Við erum að vera að skoða fjöruna. Og svo erum við, sem segjum, með verkefni fyrir félagsmenn í FI og fjölskyldu þeirra. Mm. Og við erum til dæmis með fjallagarpaverkefni sem ótrúlega skemmtilegt. Mm. Og þá eru börn og fullorðnir að ganga saman. Og það alveg heilmikið áskorun fyrir fullorðna fólki líka. Erum að fara á 6 fjöll á þessu ári, fórum á 6 fjöll í fyrra. Og þetta alveg ótrúlega skemmtilegt að gera vegna þess að þá eru krakkarnir búin að læra það mjög unga aldri að maður getur tekist á við áskoranir, næra árangri. Og læra þannig að þó að hlutinu séu kannski pínu erfið með náðið stendur, þá líkum að verkefnunum. Já. Þetta ótrúlega skemmtilegt fjallagarpaverkefni og við erum að fara í haust, ætlum við að vera með loka hátíðina þar á með þeir ganga á Móskarsnjúka sem eru óskaplega fallegir. Það náttúrulega dásamleg fjall eða fjöll, sko já, segja. Já, já. Og líparítið í sínu fegursta formi. En er alltaf nóg af börnum? Já, þetta er mjög vinsælt og er að vera vinsælt. Ég held að svona foreldrar með börn á þessum aldri séu vera alltaf meðvitar og meðvitar að hleypa börnunum út og eiga samveru út í náttúrunni. Og þannig að þetta nýtur mikillega vinsælt að við erum að fjölga ferðum hjá ferðafélagi barnanna til þess að svara þeirri eftirspurn. Og það eru bara allir svo glaðir, það er eiginlega alveg magnað. Og þetta alltaf foreldrar eru að sá frægi með því að leyfa börnunum sínum að fara á fjöll út í náttúruna njótunar. Það er verið að sá frægi. Já, sannlega. Mér finnst þetta er mjög mikilvægt og við sjáum það á krökkunum. Þetta er svona lífsþjálfun í rauninni. Já, já. Þau eru að reyna á sig og þau þjálfa seigluna, lífsgleðina, kunna njóta einfaldleikans. Aha. En svo skemmir það nú ekki heldur fyrir. Eins og við í sumar erum við með 3 göngur til dæmis í Laugaveginn og 2 5 verða háls og eins og einhver sagði við okkur Ísland fyrir börn er svolítið eins og Disneyland. Við þurfum ekkert að fara til Flórída. Það eru ævintýri út allt í náttúrunni sem krökkunum finna skeggjuð. Rússibaninn er frábær en það er líka að vera bera leika sér ykkur læk og búið til stíflur eins og Matti segir. Þetta er bara stórkostlegt. Og vaða yfir ár og takast á við svona hættur skilur við, ég finnst það geðveikt og það bara fyllir allt svo miklu lífi sko, í ferðinni. Sko. Þetta er svona hinn eini sannig raunveruleikur. Já, þetta er nákvæmlega raunveruleikur er gott orð. Og þetta heldur áfram í næstu 10 árin, að minnstakosti. Að minnstakosti, við ætlum að verða jafngömul og ferða til Íslands. Og sjáum við fyrir ykkur að börnin sko, þau verða foringjar sko, þegar fram í sækir á fjöllum. Þau eru það nú þegar og í þessum ferðum þá eru sko þurfi ekkert að stýra þeim mikið. Nei. Þau búa til prógramdóttir sjálf.
og þarna og þau kenna okkur fullan fólkinu rosalega mikið. Þau eru í þessu núvitund, þau eru ekkert að spá og spekulera af áhyggjur af deginum eða veðrinu eða neitt. Þau eru bara það sem þau eru og njóta stundarinnar það sem þau eru og við getum lært margt af því. Þetta þú ert mamman í hópnum, hvað viltu segja við mömmur sem eru að horfa á þig bara að drífa sig út? Drífa sig út og allt fullan fólk drífa sig út með börnunum vegna þess að það svo gaman og ég þekki engan hvorki barni fullorðin sem fer út í hvaða veðri sem og kemur ekki glaður heim. Góð lokaorð, Dalla Ólafsdóttir og Matthías Sigurðsson. Gangi ykkur vel í orðsins fyllstu merkingu með öllum börnunum. Takk hérlega. Og endilega farið út að hreyfa ykkur, það nærir huga og hold og fyrirbyggir svo ótalmargt. En við segjum þetta gott að þessu sinni, frétt og umræðu þettinum 21 lokið að sinni. Við erum hér aftur annað kvöld með eitthvað allt annað efni, en það verður sannarlega lífstíls- og fréttatengt verið í sæl.